Ақәацәа шрыӷраз аадырԥшит ақырҭуа қәылацәа актәи амш инаркны. Ақьырсианрагьы рхашҭит ақәылацәа Аԥсны адоуҳатә центрқәа руак Мықә акафедралтә уахәама амҵангьы. Урҭ нанҳәа 28 рзы Мықә иалалт, аҽныҵәҟьа иагьырыблит 22 ҩны. Аџьажә иҟалаз аидыслара инаркны, Мықәаа аибашьра амца ашоура иналагылт. Имаҷӡан араду инхоз аԥсуаа. Урҭ иаҳагьы имчыдан аҭыԥантәи ақырҭқәа рмацәаз иахьҭакыз. Мықә араду аибашьра анцоз. Аҷкәын еиҵбы 21 шықәса ихыҵуан. Абри ҿыц алагаҩагара ҳәа абрахь, Урыстәылаҟа дцо-даауа асакадаҿқәа. Уахь дахьцаз машәырла дҭахеит. Ас 7 мз ҵаанӡа аибашьра иалагеит, ишыжәдыруа еиԥш, август мза 14 рзыҳәан. Август 14 рзыҳәан аибашьра ианалагаз аҷкәын дааит аусура аҟынтәи, аиҳабы, мама, аибашьра иалагеит, иҳәеит. Ахымш рыҽны ирфоз аартәан, уа Мираб иманы аҷкәынцәа тәан, аҭаҭын рҭаххеит, аӡыжәра рҭаххеит, иара гәаҟ Абасынтәи Тҟәарчал дцаны амашьына иман, иааигон, ириҭон, абџьар ҳәа изакәызаалакгьы акагьы имам. Закәызаалакгьы абџьар имаӡамызт. Ахәылбыҽхарахь илеихон, абри амашьынақәа ишәҭагылан, абрахь са сахь иаахалон. Иабацо, мшәан, абарҭ амашьынақәа абриаҟара еишьҭагыланы? Сымаҳә ашҭа дааҭалеит, уа-уа-уа ҳәа дҵәыуо, дыҳәҳәо. Сыӡӷаб Очамчыра дрыман, сыӡӷаб дыршьыз џьысшьеит. Ааи, рҳәеит, абас акәӡам, песик дыршьит, рҳәеит. Ас иаасзыгәышьоз, сҳәеит, сҽыкнасҳаит. Ус иаргьы дрыман иаакылсит амашьына. Дрыман иааргагәышьан, хыхь инахалеит. Аԥсыжраҿ ҳара ԥаҳҵәагәышьеит. Изнеиуаз знеит, изымнеит. Аҽны, ԥсыжра аҽны асамолиотқәа хылеит фба. Абас асамолиотқәа даара иааигәаӡаны, иааигәаӡаны абас ҟаҵаны иаҳдырбон. Абас рнапқәа ҟьаны ус иаҳдырбон. Ихыгьежьло ихәмар, ауаа шәан ицеит. Ҭынхацәақәак дара 10-ҩык, 15-ҩык ҳанхазар, ишәеит, абомбақәа ҳаларыжьуеит рҳәан, ишәеит. Иқәҵны ицагәышьеит, нас хәыҷык ианеихсыӷь, иааин еиҭа нас ахәылбыҽха анышә даҳҭагәышьеит. Ихәыҷы ԥшқа мызки бжаки изхыҵуази, 2 шықәса зхыҵуази иӡӷаби, иԥҳәыси сзынхеит абра. Амхьадион ааиԥылан, имашьына ааимырхын, аҟәҟәаҳәа инеигәыдҵаны, амҩа агәҭа днанжьыланы, иара абольницахь дыргеит, иҩыза ҷкәын акагьы изырымуит. Ас иҳәан, ари ианис, ианиҿас, нас иаргьы изымчҳазар акәхап, нас инеигәыдҵаны убра дыршьит. Аибашьра зегьы-зегьы мыткәмала, ҵәыуарыла, лаӷырӡыла, аԥшқа дыскуп, афатә иҭахуп, аҭаца дыскуп, ахәыҷы 2 шықәса зхыҵуа, ани сыӡӷаб Очамчырантәи иҟаз лхәыҷы ԥшқеи лареи уа инеит. Снышәынҭрахь сцон, саауан, аҟәаҟәаҟәаҳәа аснариадқәа шысгәыджьылоз, аснариадқәа анышәынҭра сышҭатәаз агәызҳәа аснариад ҩаҳаваҳан, снышәынҭра абжа зегьы аамҳәаны еилканажьит. Саргьы сашьыр ауаз, аха самшьит, бымбои. Зынӡа ҳақәырхырц иаанхаз ахәыҷы рымаҵ ааҳдыруырц, шәнеишьа, шәааишьа. Қырҭшәала аҵара анаҳҵоз, баба ахаан ҳашԥаҟаз? А? Ҳашԥаҟаз? Ацәажәара азин ҳамамызт, акаҳәара азин ҳамамызт. Дара ирҳәоз аамҷыдахаз рбызшәалагьы иахьа абыржәы схатәы бызшәа еиԥш сымцәажәо. Избанзар, рбызшәала аҵара сҵеит сара. Нас ара ҳанааи, ара хәыҷык анақәагьы ҟаҳҵеит, ашумқәа ҟарҵеит, егьит ақырҭқәагьы, училище аадыртит аԥсышәала. Зегь уахь ҳаиасит, ҳара нас аԥсацәа зегь убрахь ҳаиасит. Убра исҵаз ахәыҷоуп аурысшәагьы издыруа, аԥсышәалагьы апреподаватель, нас схы сацхраан егьин аусура аҟны. 55 шықәса аус зуит рҵаҩыс. Сынтәа аҵыԥхынӡагьы аус зуан, уажәшьҭа сажәгәышьеит ус зуа. Убри шәԥылахьазма, иаҳҳәап, ирымаз афатә хәыҷы рхазыҳәан еиҳа иеигӡашәа? Мап, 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 мап. Дасу зегь, дасу ирымаз акы иеигӡомызт. Аҷкәынцәа рылан, иара сараҵәҟьа, сараҵәҟьа иббогьы, акыр сымазар зегьы асумкақәа ирҭаҵаны, ҟәыд ҳамоума, ашә ҳамоума, џьыка ҳамоума, аҷкәынцәа ҳаламзи, агьырахьгьы аӡәы ихы дызусалакгьы дамеигӡеит. Афатә, ажәтә азыҳәаны, ар ахьтәаз, асолдаҭцәа ахьтәаз, аӡәы ихы дара имфаӡакәан ирзырҭиуан. Уи азын аӡәы ихы дамеигӡеит, аиашаҵәҟьаны. Аибашьра аамҭа Мықә ақыҭа инхоз, Ажьажә инхоз аӡәгьы ҳақәгәыӷӡомызт. Арҭ ҳара ҳгәылацәа ракәын, ҳашьцәа ракәын, убыс иаҳԥхьаӡон. Аиуарагь ҳаман, даҽакгьы ҳаман, аха сара ишәасҳәо акы заҵәык ауп, са исзеилымкааит. Сгәылак убра Џьоки Ҟәрашьвили ҳәа дынхон, ижәҩан дыҟан, снеин, ҳара убри аҟынӡа абџьар ҳамоуп, иҳәеит, абџьар шәымаз егьхысуа дыҟаӡам ҳәа сыхәмарны исҳәеит сара. Са исзеилымкааит. Егьырҭ хәымз-фымз шыбжьаз, абарҭ абџьар ааганы рҽазыҟаҵаны ҳақәхра ргәы иҭазаан. Нанҳәа ҽназын амза 28 рзын ҳаҩнқәа рыбылра иалагеит. Акарпыжә ҳаман, акарпыжә. Иҟаҵаны сара убра акарпыжә ҭраан саан, аҽны дара ақырҭқәагь неин, аишәазын иаҳҭахуп рҳәан, акарпыжә шаҟа рҭахыз рыҭаны идәықәсҵеит. Сгәылацәа ракәымзи, арҭ избахьаз роуп сҳәеит. Ари еидыскларак ҟалазаргьы ами, ирласны ҳаилгап ҳәа акәын, еиҭа акарпыжә сыхьчахуан снеины. Ус аума, аҩнқәа ҿҿа ҳәа абылра иаҿуп ами, сылаша абоз ҳаҩнқәа рбылуан. Иҟаҳҵагәышьоузеи, аҩны ҳазланеиуа акгьы ҳамаӡамызт. Ахәыҷқәа, сҭаацәа, аа-сааҭк абани аҩны акын, абани ашьҭахь, аҩны ашьҭахь иаҿакны иҳаман, аа-сааҭк убри аҩны акын. Акгьы мыхьӡакәа еиқәхеит, аҩны былит. Аҽны шьурҭкагь зхараӡамыз ҩыџьа ауаа ршит ҳаблаҿ. Рхәыҷқәа ишыршаз, абџьар зкымыз ауаа, акы зхараӡамыз ауаа. Еиҳарак ахаан сгәы иҭыҵуам сара, абри анызба ами, ауаҩы деилагартә иҟан. Шьурҭ ирацәа ани Аршба ҷкәын иршьыз, ирацәа реиҳаны ами, абас акәац рӷӷаны, имаз зегь ҭаирцәит ами, ирӷӷаны дыԥсыр ҳәа дшәозма, ианаџьалбеит. Абас напыла абас дҳақәшәеит. Аршба Заур Баграт-иԥа. Иашьагьы аибашьраан мчыбжьык, 15 мшы дыӡны даан дыԥсны даҳбеит. Даҳгагәышьеит. Ҩыџьа лыҷкәынцәа ами иҭахеит. Аршба Жени ҳәа даан сынтәа дыԥсит, сынтәа. Исхысҳәаауа абриоуп, ауаҩы имбашаз ҳазқәымгәыӷӡоз ҳбеит. Аха исҳәарц исҭаху акы заҵәык ауп. Дырҩегьых ҳара ҳзыҳәан адгьыл каҿаха ҳәа сҳәар ауеит, убыс ҳаҟан. Ҳа ҳзын аӡәгьы дыҟаӡамызт, хык ҳақәзҵоз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Аха Анцәа даҳзылбааԥхеит, аԥышәа бзиа имаз Мираб Кьышьмариа иҟаиҵаз, ԥсуа хаҵак ами ҳаблан иааимӡаӡеит. Зегьы ааидикылан, напхгара рзуны, анысгьы абысгьы, еибашьысгьы, зегьы дааҳацхрааны ами зегьы, саргьы аибашьраан сара ами са сеибашьит сҳәаӡом. Аха убра хозвзвод ҳасабла иҟаҵаны иаан убра сыҟан ами, анахь акы ҟасҵон, арахь ҟасҵон, исылшоз хәыҷы ҟасҵон. Хҩык сашьцәа еибашьуан иршаӡом. Абас ала, значит, ҳазқәымгәыӷӡоз ҳбеит. Ауаҩы знык данашьцылак, нас ҳаҩны анырбо ашьҭахь, абра Мықә ауахәамаҿы ами Гьесаа рыҩнык аҟан, ҩ-ҭаацәарак убра ҳаҩнан. Ахысра аснариадқәа ицоз знык ҳанашьцыла усс иҳамаӡамызт. Ауҭрагь ҟаҳҵеит, амхгьы ҟаҳҵеит, ашықәс, значит, арха. Ишҳалахысуаз, ҳахьырашәоз иҳалахысуан, ҳгәаҭан. Иҟазҵодаз, ҳгәылацәа ракәын иаҳзызуз зегьы. Абааԥсы, сыжәла сыхьӡ рҳәан, абри аҩны шәымбылкәан шәмыжьын ҳәа абас ами. Ақыҭа арадыуаа роуп иаазҵо ақырҭқәа. Ҳшаиааиуаз ҳдыруан, ҳар иаибашьуаз афатә шырҭахыз ҳдыруан. Убырҭгьы акрырҿаҳҵеит ҳар еибашьуаз, ҳаргьы крыҳфеит. Агәаҟра ҳамбеит ҳҳәаӡом, аха уаҩы иԥсы дақәԥшыр иҟаимҵо акгьы ыҟаӡам. Аума ҳзааргеит. Аснариад мацарала ҳақәыргарц рҭахын, аха ҳаҩны рблит усгьы, ҳаҩны анырбла ашьҭахь амаҵурҭа акәын иҳамаз, амаҵурҭаҿы ҳара ҳахьышьҭала ҳамаӡамызт, афабрика ҳәа иҟан усҟан, санхәыԥҳа убра дыҩнан, убра ҳцаны ҳашьҭалауан. Саншьа Хәахәын дынхон, абас лыҩны блит анырҳәа, дахьышьҭалогьы лымам анырҳәа, амашьына инҭарҵан, нас агәабан ахыз, ҩынтә-ҩынтә аԥсахк, одеиало, абас исзааргеит, иааган астол аҿы иштәаз убра амаҵурҭаҿын. Ус иаадәылҵит, ҳахәаԥшып абри иҩны иблыз ҳәа иаавалеит ҳаҩны ду, убри амомент азыҳәан убри астол ахьгылазҵәҟьаз ицәыҵаҳаит аснариад иаарышьҭыз дара. Ицәыҵаҳаит, сара абысҭаура саҿын сгыланы. Санхәыԥҳа абан сакәынду хәдак ҿатәан. Даҽа хаҵакгьы дааин, аҭаҭын сыркуеит ҳәа ауаџьаҟ аҿы ихы лаирҟәит. Убри амомент азыҳәан ицәыҵҟьаз аснариад ианыз ахыб зегьы, абри ҳуаџьаҟ абжара зегьы амҳәан иагеит. Шәара зегьы шәеиқәшәеит. Ҳара сахьгылаз абри аҟараз аснариад ана иалалеит, нас амҿтәы ҩнымзи ҳмаҵурҭа ду, убри алом ала иалырхит, уаҳа ирзалымхӡеит. Исмаахаӡакәан убри исывҟьан ицеит. Ари санхәыԥҳагьы абас лхы-лыҽсахьа ианпыҟҟала аснариад, нас иашьҭыз ацԥхьқәа агьылмаахаӡеит. Убри ахаҵа аҭаҭын азыркуаз абра инапы ахәит, иахьагьы ихьуеит рыцҳа убри. Инапы ахәит. Уаҳа акы ааҳмыхьӡакәан ҳалҵит ус. Нас ажәла аҷкәынцәа уа аштаб ааигәамзи иахьтәаз, то иааин минуҭкала ҳаҩнқәа рхыбит, егьит, еиҭа убра ҳнеиртә еиԥш иҟарҵеит. Шықәсык аҩныҵҟа ҳхы нықәҵан ҳаҭәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡамызт. Ҳазҭода, здесь минута аснариадқәа неиуан. Ҳанаԥсуаз иалаҳдыруаз. Ҳаиқәхагәышьеит Анцәа ила. Ну, аибашьра ианалагаз, актәи амшқәа инадыркны, аштаб ҳара ҳаҩны иҟалеит, убра иақәшәеит аҷкәынцәа. Нас ацентраҿ ҳанхоит ҳара, иазааигәоуп ацентр, 500 метра роуп ацентри ҳареи ҳаиԥшьоу, Мықә ақыҭа. Ааи, убра аштаб ақәшәеит ҳаҩны, аҷкәынцәа еибашьцәа убра еизаны еибашьуан. Мираб Кьышьмариа аштаб еиҿкааны аҷкәынцәа идыргыланы аибашьра анеиҿикаа, ҳара убарҭ аибашьцәа, схәыҷқәа ԥшьҩык сымоуп сара, ҩыџьа аӡӷабцәа, ҩыџьа аҷкәынцәа. Аӡӷабцәа еиҳабацәан, исыцхраартә иҟан. Абарҭ ҳарыцхраауан гәык-ԥсыкала, абарҭ аибашьцәа рхәы абаҟаҳҵари, ҳабарыцхраари, иҟаҳҵари, иҳамаз ахәыҷык ҳаигӡомызт. Аԥхьатәи амш зынӡа танк ааит ҳа ҳаҩны. Атанк аԥхьатәи амш азы ихалеит, абра ҳара инаҳавсын аграница Ҷлоуи ҳареи ҳҳәаа аҟынӡа инеит. Ҳаҩны аԥхьаҵәҟьа даангылан знык-азынгьы, ҳа ҳахьгьы даахьаԥшит, астволгьы ҩаирхеит, аха иԥырхагахаз сыздырам. Даахьаҳәын, аграницаҿы днеин, аграница аҟны ҩынқәакгьы дҩареихсны, ну, ҳдыршәарц акәхап актәи амш азыҳәан, дҩыбжьыҵны дцеит. Уи ашьҭахь, нас иршьқәаз ҟалеит ҳгәылацәа аҷкәынцәа, уа Бесик ҳәа Тарба дыршьит рыцҳа, ҳгәыла ҷкәын, убри амш сгәалашәоит сара убри аҽны. Ԥсыжра аҽны ҳаирпланқәа хырҵеит. Нас убри даныржуа рымдыруази, иаларыжьуа ҳәа ишәаны ақыҭауаа зегьы ишәыӡыӡон. Сара схәыҷқәа сырхӡыӡаауан, аԥшәма хаҵа дцеит, аха зынӡагьы шәмеизан, аԥсраҟынгьы ишәарахар ҟалоит рҳәан. Схәыҷқәа сыман убрахь ахкаарахь сшыҵаз, аирпланқәа зынӡа илаҟәӡаны ирацәаӡаны ихылеит. Абыржәымзар абыржә ҳаршьуеит, абыржәымзар абыржә ҳаршьуеит, иаҳгәыдырҵоит ҳәа схәыҷқәа еизыскын, уи ушәара хәыцгьы уаҵәахуашәа убозар ҟалап. Иааизыскын, иааидыскылан, иаасыртәан, абас саархагыланы. Сара убыс сгәы иаанагеит, абри аҟәарҭ акәҷарақәа аҵакны иантәоу еиԥш, абри сара исхьчарашәа. Егьыс сҭаацәа рганахьала са сахьиз Кындыӷ ақыҭоуп, Очамчыра араион Кындыӷ. Уа саб иҩны акагьы аанымхаӡеит. Аҽны сани саби сашьа дрыманы ақалақь ахь иаан Аҟәа. Убра ишыҟаз иҟалеит ари аибашьра, уи зынӡа иҿаасҭараны исзыҟалеит, дареи сареи ҳаизгәныҩны ҳзеибамдыруа сани саби сашьеи Гәдоуҭаҟа инхеит. Саҳәшьцәа ҩыџьа Кындыӷ иалахеит. Арахь дареи сареи ҳзеиҭаниааиуамызт. Арахь сара гәыҵхас дара соут, сара гәыҵхас дара сроут. Еибыҳәан иҟазшәа иара саб иҩнгьы аштаб ақәшәеит. Ҳара ҳаҩнгьы аштаб ҟалеит, саб иҩнгьы аштаб ҟалеит. Уи саҳәшьцәагьы уаҵәҟьа цхыраагӡатәыс иҟалеит, рымаҵ руан, уани амедеҳәшьас иҟазгьы дара дрыцхраауан. Рымаҵ ҳамуази, аԥш лагатәын, акрырҿаҳҵар акәын, нас рани раби рнапаҟны иҟамызт, ҳара рымаҵ ҳаур акәын убарҭ, сасҟан иҟаз аибашьцәа. Аԥшәма злагара, аԥсуа злагара аҟан дцан длагалон, аха уагьы аочередқәа аныҟаз ыҟан, ибзиан ианеиқәымшәоз, абра злагара тракторк дыргылан, аус аладыруа иҟарҵеит аҽны. Сгәылара ԥҳәыск дыҟоуп, рыцҳа, дыԥсит, лахраҭ бзиахааит, Нели ҳәа Џьакәуа. Убри баала лҳәан, схәыҷқәа ҩыџьагь сыццеит. Исыманы аӡлагарахь ҳцеит, аԥш лаганы иааҳгар акәын, акрырҿаҳҵар акәын. Убра ҳшыҟаз иҳа ахысра иалагеит, акажьра иалагеит, аха уи аҽынтәи акажьра аҩыза еиҭаҳәашьак амоуп ҳәа сыҟам сара, убриаҟара снариад каҳаит, амала убра аҩныҵҟаҵәҟьа иҭамҳаит. Убра убриаҟара ашәара ҳақәшәеит, сара еиҭаҳәашьагь аман ҳәа узеиҭаҳәом, схәыҷқәа ҩыџьа аасыдскыланы, лара есымша илҳәон, рыцҳа, убри ԥҳәыск илыӡбеит, убри амомент азыҳәан излабыӡбеи ҳәа иџьалшьон. Иаазган убри ахәыла абас иҩықәсыртәан, сара снеин убра сырхатәеит, абарҭ схьчоит ҳәа абас сырхатәаны, амни сара иныскыларашәа убыс сгәы иабеит амни иахиааиуа. Аха уи аснариадқәа даара иӷәӷәаӡаны икаҳаит аҽны, амала уаҩԥс дҟамлеит, аха иӷәӷәаӡаны иаларыжьит Мықә ақыҭа. Егьыс ашкол ианақәрыжьызгьы убыс ҳаҩнаԥхьа ҳааҵра аҟынҵәҟьа убра схәыҷи сареи иҳабжьахеи, 10 метрак роуп иҳабжьаз, ҳандәылҵыр 10 метрак роуп иҳабжьаз аснариад ахькаҳаз, иахьҳадԥжәалаз. Усҟангьы ирызкны ҳаиқәхеит, ҳхәыҷқәа еиқәхеит. Ишдыру еиԥш, аибашьра иалагеит 14 рзыҳәан, иҟаҳҵо ҳзымдыруа, нас иалагеит, аха ари ирласны 89 рзын ишеилгаз еиԥш еилгоит ҳәа ҳашгәыӷуаз, 28 рзын ҳқыҭа иақәлеит. Ҳқыҭа иақәлеит, нанҳәа аҽны неишәаргыларан ҳхәыҷқәа зегьы аҩны иҟан. Мықә ақыҭа, Аџьажә аҳабла ҳәа иахьашьҭоу иалалеит абарҭ ақырҭцәа. Рыҩнқәа, ҳаҩнқәа былуа рҿаархеит. Ушьҭа ҳабацо, ахәыҷы, фышықәса зхыҵуаз ахәыҷы дааит, сара 10-ҩык ахшара срануп, 10-ҩык ахшара сыман. Зегь хәыҷқәан, иреиҳабыз 16 шықәса ракәын дызҭагылаз, уи ахәыҷгьы 16 зхыҵуазгьы аӡлагарахь дҳашьҭит, ҳгәыла хаҵак днеишьҭын, уигь дыҟаӡам. Арахь ҳхәыҷқәа ишьҭаҳхуа, ишьҭаҳҵо даҳзымдыруа ҳаилаԥаҭеит, ахысыбжьқәа ааиуеит, иааулакгьы ҳхәыҷқәа шьҭыхны абнарахь ҳаҩт ҳҽаҳҵәахырц. Ахәыҷы реиҵбы зхышықәса зхыҵуаз дшыцәаз даҳгәаламшәаӡеит, ҳанеилаҩынт ишьҭаҳхуаз даҳмбо. Лаиҳәшьа аӡӷаб еиҳабыз дыҩхаԥалан, аат, дынхеит, Мактина дыцәоуп, дынхеит лҳәан, даашьҭԥаан, длыманы дыԥеит хыхьынтәи. Абарҭ зегьы ҳцан, аҩны ашьҭахь жра дук ыҟан, ҳгәылацәа абри Ема Длеиԥҳа ателевидение аҟны аус зуа, абригь лҭаацәа рҿы дыҟан убри аҽны, убри аамҭазы. Уигьы лхәыҷқәа ахьыҟаз лыздырамызт, лара абра зегь ҳахьҭаԥсаз абра ҳаидтәалоуп, ҳаҩнқәа рбылуеит, иҳаҳауеит, ахысыбжь ахқәаауеит, аха шаҟаҩ ухьчода? Шаҟаҩ ухьчода, абас зегьы ҳгәылоума, ну, абарҭ ахәыҷқәа ахьықәдырхашаз абри ҳашьҭан зегьы. Ну, схәыҷык еихсыӷьшәа ианыҟала, шьҭа ҳцәырҵит, иҟоу-иану аабап, ҳахьнеиуа ҳәа акыр ыҟазар ҳәа ҳахьааиз, нас ҩбаншәа иҳаман ҩнқәак, асасааирҭашәа иҟан, егьи, нас ҳтәарҭа, ҳгыларҭа зегьы ҳхәыҷқәа ахьыҟаз. Убри ак нрыжьит, иара уигьы уаҩ дзыҩнамло, амни афатә иқәгыла зегьы аҭӡамцқәа иргәыдыжьлан, нас абас иныҩнысны ицеит, егьи былра иаҿын. Уигьы хьаас иаҳмоуит, ихамкит, егьи амни схәыҷы иҟамыз, абри деиқәхама, анаџьалбеит, дахьыҟоу, абри акәын хьаас исымаз, уи аҩны ибылуазгьы схахьы иҟаӡамызт шьоук. Ус ахәыҷы деибгоуп, аӡлагарахь ицаз иреиҳабыз аҷкәын. Ҳгәыла хаҵа дааит, абааԥс, шәымшәан, деибгоуп, егьырҭ ԥыҭҩык ақыҭа иалыргеит иаразнак изыхьӡаз амашьынақәа иааиз, ҳара абнахь ҳцеит, аха егьырҭ иҟақәаз ақыҭа иалганы наҟ Ҷлоуҟа иргеит, убрахь дрылоуп, уахь дрыдҵан дсышьҭит, хьаас иҟашәымҵан, деибгоуп ҳәа ҳаиҳәеит, аха агәрагара цәгьахеит, избанзар атанкқәа ҳалан ихысуа, ари дцеит ҳәа рҳәеит, аха џьара акрыҿаҳама, дашьыма, абри акәын хьаас иҳамаз. Уи шысхәыцуаз арахь аҳәҳәабжь геит. Ҳаҷкәынцәа Заур Аршба ихәыҷқәа дышрышьҭаз убригьы инеиҿаҳан, убра ақырҭцәа дышьны днаган дкарыжьит. Иара убас Бесик ҳәа Очамчыратәи Аҭырба абригьы машьынак ала дыбжьанагалан дшааиуаз уск дашьҭан, уигьы уа мҩаду абас даныжьлан, ус ицеит. Ари аибашьра ауха нас ҳанхеит, иргаз ргеит, аха ҳара ҳа ҳанхеит. Ҳанхеит, мчыбжьыкгьы ҳаҩны ҳахымҵӡеит. Ари аоппозициа ҳәа ҳаҷкәынцәа наҟ ҳаҩадахьы, ацентр ахь итәан, ҳара ара ҳрылан. Уаха лашьыбжьык гаргьы, зегьы абра ҳаикәаиан, нас, 10-ҩыкгьы уи аҩны инхаз аҟны ҳазкуазма, аха абарҭ, нас, ҳабацоз, иҵәангьы ҳцодаз, 10-ҩык ахәыҷқәа умангьы уабацоз, аха абас мчыбжьык рышьҭахь Мераб Кьышьмариа амашьына ааишьҭын, ахәыҷқәа хаагароуп, мамзар ианҳалало ҳаздырӡом, арҭ уахынлан џьара дшәықәлар ҟалоит ҳәа ҳаашьҭырхын, Отаԥ ҳаргеит. Отаԥ ҳаҟан 15 мшы, аха уагьы, ну, иаҳзаангылом, арахь ҳауаажәлар ахьыҟоу аангылашьа ҳзыҟамҵеит. Иара арахь ҳааскьаган ҳқыҭа аҟны қырҭуак дахыҵит, иҩны аибашьра ианалагаҵәҟьаз, убра ҳнаган ҳаҩнарҵеит. Убра аибашьра зегьы убра иаҳхаагеит. Нас арахь ҳаҩны аштаб ҟарҵеит, арахь ианааскьарга апозициа аԥхьаҟа ианааи, ҳаҩны аштаб аҟаны. Убра аштаб аҟны рхәы ҟасҵон, схәыҷқәагьы ашьыжь санбықәлак даргьы сыҩны арахь исыцаауан. Абра ҳаҟан, ус июль 3, 4 рзыҳәан атрасса ркырц ҳаҷкәынцәа ирыман ицеит Цхинҵҟара ақыҭахь. Убра иахьыҟаз ҳауаажәлар ндырҵәеит, амбатә рзааргеит, ҳаҷкәынцәа Арышбақәа, Аҭырба аҷкәын Ҭамаз ҳәа дыҟоуп, Гогәуа аҷкәын, ус ирацәаҩны аҷкәынцәа ршьит, аха абри Арышба ибаҩ ыҟаӡамкәан, 45 мшы ибаҩ бжьаӡны дыҟан, ауаҩы димбаӡо. Нас ишыҟаз аҷкәынцәа апозициахь ицоз егьиуз, машәыршәа ирбеит, Мыса ҳәа иарҳәон, Владимир ихьӡын ус документла. Убри аҷкәын абри иеимаақәа каԥсаны ирбеит, иахьынаԥшы-ааԥшыз ивацҟьарақәа, ибаҩ хәыҷқәа еидыхәшәаланы, ашьаршьаф илаҳәаны ауха Ҵхабжьон абри аштаб ахьыҟаз ҳаҩны акәын, абра ирыман иааит. Аиаша шәасҳәап, уи ахаан уаҩы ихамышҭуа, егьа шықәса ҵаргьы ихамышҭуан, абас ҳгәаҿы инхеит. Ахәыҷқәа аибашьраан рхы шԥамҩаԥыргоз, ашәара рацәаны ирыман? Ашәара рыман, аха нас аԥхьа-аԥхьа ишԥамшәоз, ихәыҷқәан, иара еиҵбыз 3 шықәса лхыҵуан, иара еиҳабыз 16 шықәса дырҭан. Уи атанковый часть ҳәа иҟан, уа еиҿкааны ирыман, уахь дныҟәон ахәыҷы. Ишәон, аха нас иашьцылт. Ахысра ианалагалак, зны-зынгьы ус рҳәеит, ас ахәыҷы рацәа иалаагап, Гәдоуҭаҟа идәықәаҳҵап рҳәан, аӡӷаб еиҳабы 14 шықәса дырҭан усҟан. Мамоу, ҳабыкәу ҳахьцо, зегь ҳаԥсуазар, џьарак ҳаицыԥсып рҳәан, абра зегь ҳа ҳахьыҟаз ҳаҟан, ишәагәышьон, аха нас иашьцылт ахәыҷқәагьы. Уажәы амни амза 3 рзын, ииуль азын ҳәа ҳаҷкәынцәа убрахь инаргеит ҳәа анырҳәоз убысҟан, убриаҟара ҳаларыжьит, иааҳакәыршан, ҳаҩны азааигәара иахькамҳаз аҟа, аха машәырны ҟамлакәан ҳаиқәхеит, анцәа дрымазма, ахәыҷқәа ирхылаԥшыма, егьи сеидру, абас. Ақыҭауаа аидгылара абанӡарымаз? Ақыҭауаа еидгылан, зегь ҳаидгылан, аҩнаҭак еиԥш ҳаҟан зегьы. Абарҭ аҷкәынцәа ҳахьрыхәашаз, рыфатә ахьыҟаҳҵашаз, абри акәын зегьы хьаас иҳамаз, абарҭ еибганы иааиуама, ицаз иахьа индәылҵны, ианыҵыҵлак еибашьра ҳәа акоуп ахь ианцалак, абарҭ еибганы иаҳзаауама ҳәа, шаҟаҩык иԥсны иаҳзааргодаз, ҳазлаԥшыз аиашазын даара ирацәоуп. Аибашьра анцоз Араду ақыҭа ҳалахан ҳаҟан. Ҳалҵыртә еиԥш уаҩы изы возможность ҳарымҭеит. Сара сахьынхоз абас акоп ааржын, сашьа наҟтәи аганахь даанхеит, сара арахьтәи аганахь саанхеит. Сара сашьа са сыҵкыс 6 шықәса рыла деиҳабын. Саҳәшьа 17 шықәса рыла еиҳабыз, егьи саҳәшьа 12 шықәса рыла еиҳабыз. Абарҭ зегьы ҳалаханы ҳаҟан. Цашьа ҳзыҟамҵеит. Шасыс ҳакны ҳрыман. Аурысцәа ишырҳәо еиԥш, ҳзаложникцәаны ҳааныжьны ҳрыман. Џьара ҳцар, иаҳгәыҵанҳаршьуан. Ус ԥыҭк, рацәакгьы аамҭа мцакәа иааины иҳақәлеит. Иҳақәлан, амародиорцәа ҳәа изҿыз рԥаҵақәа рҿабаба, ҳаҩны иныҩналан, ахы инаркны аҵыхәанӡа иҟаз-ианыз зегьы-зегьы еимырдеит. Ҳара автоматқәа ҳҿакны, ҳаҳәшьцәа ыҟами иқыџьқыџьуа, ҳара ҳқыџьқыџьуа, аҵыхәтәаны сашьеи сареи ҳрыман ицеит. Аҩны иҩназ иҟаз аԥара рҳәан, аԥара ҳамам анаҳҳәа, иҩназ иаарбоз, ирымԥыхьашәоз, иргәаԥхоз зегьы ыҟами, рыман ицеит. Ҳаргьы ҳанҭадыртәан, ҳрыман, Араду аповорот аҟынӡа ҳаарган, уҭыҵи ҳәа сарҳәеит сара. Сҭыҵит, санҭыҵ, автоматла агәыз-гәызҳәа иласгәыдырҵан, абра сшьапгьы ҟәаҟәа сыркит, Иахьа снапы ҟәаҟәаӡа ишыҟоу ара ахы ахьала. Уара уцоит абыржәы рҳәеит, аҩны рҳәеит. Уаҵәы ашьыжь асааҭ 10 рзы абра ҳахьыҟоу абыржәы, абра иаҳзааугоит 100 000 мааҭ аԥара. Мамзар, уашьа даагоит, раԥхьа уара дшубо уашьа даҳшьуеит рҳәеит. Нас уара уаҳшьуеит ҳәа сарҳәеит. Иаасмыдырҵан уразра ашьа схьыжжы сықәлан аҩныҟа сцоит шьапыла. Дара рганахьалагьы алидерцәа ҳәа ыҟамыз, убырҭ иҟақәаз ыҟами, шәымшәан, абааԥсы, уи аус ҳара иқәҳҵоит рҳәеит. Ауха инарылалан 100 000 мааҭ аԥара рыԥшааит. Иахьаҵәҟьа ҳҳәозар, шәгәылацәа агырцәа аԥара шәаны шәҿырхит. Ҳҿырхит. Ақырҭуа убыс дара ҿаҭахьа ҳасаб ала ирыман вообще. Аӡә даныршьлак ақырҭуак, убра иалаханы иҟақәаз ҩыџьа-хҩык ршьыр акәын. Аибашьраҿ даныршьлак. Аибашьраҿ даныршьлак. Абас иалаха ҳаҟан, хәарҭа ҳамаӡамызт, царҭа ҳамамызт, аарҭа ҳамамызт. Ус Иақәыԥ Оглиа рыҩны, убра ҷкәынак аибашьра аҟны ҳхы иқәшәан даныршь, иааит, ирықәлеит. Ирықәланы, ран 80 шықәса иреиҳаны лхыҵуан, аиарҭа даман. Аиарҭа даман. Ианнеи, лыҷкәын данырба, лыҷкәын иааигәыдҵан дыршьит, лан ишылбоз. Нас лара аҩны дшыҩназ амца ацрарҵеит. Амца ацрарҵан, аҩны абылра ианалага, лара иааиз егьырҭ агәылацәа қырҭцәан, аха зынӡа аламыс змақәаз аӡә дыҟамызт, дыҩныргеит, рыҩны рблит, нас ларгьы дыршьит. Иара убас Ражьикәа ҳәа, Гагалиа, Гәыли Гагалиа лыҷкәын. Аҩны дшыҟаз анырба, иҟауҵои ҳәа даарган, иааинишьҭалан, акошка дкылсны дцарц ақәикит, аха дахьымгӡакәа иааигәыдҵан ыҟами, уигьы уа дыршьит. Иангьы ԥсышьа лзааргеит, иахьа урҭ зыӡбахә сҳәақәо зегьы рыԥсы ҭаӡам, иԥсхьеит баба, рыԥсҭарҭа арахь иманшәалахааит. Уи адагьы ирацәаҩӡаны абас агәаҟрақәа ҳҭагылан. Сара апаралич сысит. Иансыс, Очамчыра акәын, уеизгьы сымгар хәарҭа смоуит, снеин абольницаҟны сахьышьҭаз, сыԥсуоуп анырҳәа, уа са исзааргоз сыршьыр ҳәа ишәан, саҳәшьаԥҳа убра дрыман, ақырҭуа диман, иниӡит. Убрахь сыргеит, убрахь санырга, Илларион Виссарионович ҳәа Лабахәуа забронос дҳаман. Абри сыӡбахә иаҳаит, сыӡбахә аниаҳа, дааит сибарц. Шьалодиа иҟоу, ишԥаҟоу сположениеқәа абас анесҳәа, уара уакәым сара иаха исзыруз удыруа, иҳәеит. Иаха амилициа сырган, иҳәеит. Акәынҭ снаган сныкҿадыргылан, спаспорт ԥжәаны, ақырҭуа паспорт сырҭарц салаган, снеины акәынҭ сныкҿагылеит. Сара саԥсуара сзыԥсахуам, сышьуазаргьы, иаасгәыдҵан абра сышьы ҳәа ыҟами, дырҿагылеит. Ҳшаанхаз, ҳшеиқәхаз ҳәа уи иҳәатәу ирацәаӡаны иҟоуп, аха абас гәаҟрала ыҟами ҳаԥсҭазаара ҳхаагон. Аибашьра анцоз ҳара алҵра ҳахьымӡаӡакәаны аибашьра иалагеит. Ишалагаз аҽныҵәҟьа амхьыдрон аабжьалт арадуаа. Ианбжьала ҳхәыҷқәа ҳахьӡеит, ҳхәыҷқәа алаҳгеит, сразу идәықәҳҵеит, шьапыла ихысит Аџьажәынӡа. Ҳарҭ зегьы аҽеизкра ҳшаҿыз амҩа ҳзыркит, ҳаҩнқәа ахьчара иалагеит, ҳара аиҳабацәа ҳәа ҳамҩа ркит, ҳзымцо ҳҟарҵеит. Убри нахыс ҳақәлара иалагеит. Ҭаха ҳарҭаӡомызт, есыуаха иаауан, иҳамаз ҳамархәан, ҳдыршәон, ҳарбҟон, иҟаз зегьы ҳзааргон. Раԥхьаӡа ианааи ақырҭцәа, абри сабхәында Раџьыкәа ҳәа дыҟан, иара аԥсуара с 89-м годом аибашьра астычкақәа ианрылагаз, убысҟан аиласрақәа ианрылагаз, аԥсуаразы иҽишьуан иара, абахҭа дҭакын убысҟан, 89-м. Ишалалаз ирарҳәеит сразу, абри дапасниуп рҳәеит, нас ахацәа убра аԥсуаа еиланхоз, убра инхоз аҭӡы, нас имаҷымзи аҭӡы инхоз, убра жәаҭӡык рҟынӡа акәын иҟаз. Аиеи, аиеи, абри иоуп иқәгатәу раԥхьаӡа рҳәеит, абри иоуп ишәарҭоу рҳәеит, ҳара ҳазҿу ҳаус азын рҳәеит. Адо, абри ишьра иҽазыркит, иаргьы имдыруаз алҵра данзахьымӡа, абна дылан, арахь имҩақәа кын ибон. Уахынла дааиуан, иан абырг аҩны дыҟан ду, ихы лирбарц азыҳәан. Дааин дцалон сааҭк аҟара. Дырҭизар акәхап, нас сеидрум ишыҟалаха, аҩны ахьчара иалагеит, дызлахалоз ашә ахьчара рҽазыҟарҵеит ақырҭцәа. Иаргьы дааит, дынхалт, аҟәҟәаҳәа инеигәыдҵан, акошка аҟынтәи дышьны, иара убра днадыжьылан, иԥырҵны ицеит. Наҟынтәи иаан иоуп дызшьыз, аха Арадуаа роуп дызҭиз. Арадуаа ҳгәылацәа ҳазлатәаз ҳазегьы. Арадуаа рызегьы абџьар ркын, почти зегьы иркын, абџьар зегьы иркын. Дышьны инкажьны ицеит, инеины ирҳәеит агәылара, дышьны убра дкажьуп, дышьҭышәх рҳәеит. Ҳанааи дыԥсхьан, дыдиаалан астенкаҿы а 4 часа. Ихыҵуа дҭаацәаран, ахәыҷы ԥшқа диман даан, аԥшьбатәи ахәыҷы дины дыҟан. Ҿыцны абольница дааҭыргеит, мчыбжьык ҵуамызт аибашьра иналагеит убыс. Ԥшьҩык ахәыҷқәа драбуп. Абри дыршьаанӡа убыс сеиҳәеит сара, шәара шәыҳәсоуп, шәалыргар ауеит, иҳәеит. Цала иҳәеит. Адо схәыҷқәа рахь иҳәеит. Адо аԥара иман иҵәахны. Абри иҳәеит, дахьымӡаӡеит агара иҳәеит, схәыҷқәа рнапаҟынӡа исызнаг иҳәеит. Асберкнижкагьы зегьы. Адо абарҭ, асберкнижка аԥара ихыҵуан, 28 шықәса ракәын ихыҵуаз, убысҟан аибашьра ианналагоз, 28, ԥшьҩык ахәыҷқәа драбын. Убри аԥсуаразы иҽҭаирхон, иҽишьуан, аума ҟаиҵон, дырдыруан. Ари даныршь, аҽныҵәҟьа анышә даҳҭеит. Аҽны. Аҽны анышә даҳҭеит, шьурҭ имаҭәа ишәыз ала, аӷәқәак неидыҿаԥалан, просто дынҭаҵаны, анышә аажны иашҭаҿы анышә даҳҭон. Анышә даҳҭеит, ахәылбыҽха аԥарақәа рзы амхьындрон аахыҵны, адо, равтоматқәа дара 10-ҩык рҟынӡа автоматчикцәа аҩны инеит. Адо, шәԥарақәа ижны ишәымоу ацәыҵыжәга рҳәеит. Сыԥшәма аҩны дыҟан. Аԥарақәа ҳаҭ анырҳәа, абаҳ аакыдихын, иҟоу басҳәап, иҳәеит, ахәыҷқәа алаханы иҟан еиҭа убра Какалиаа рхәыҷқәа. Ишәыман абна шәылал, иҳәеит, сара дысшьуеит ари сцаны, иҳәеит. Арахь ԥшьҩык автоматчикцәа гылоуп, арахь амашьына агәашә аҿы игылоуп, иҭәны иҭоуп. Иушьуада, сҳәеит, абаҳ ала, сҳәеит. Ухгьы дуршьуеит, ахәыҷқәа иаанхазгьы ршьуеит, иҟоумҵан, сҳәеит, аԥара акәӡам ари, иҳәеит, уашьа дызшьыз ҳара ҳауп, рҳәеит. Ма аӡә дысшьуеит, иҳәеит, усгьы ҳаршьуеит, иҳәеит, иқәҳхуеи аби, иҳәеит, до, агьҟамҵаӡакәа ара ҳалатәоуп, иҳәеит, аӡә дысшьуеит, ма абаҳ ала акәзаргьы, иҳәеит. Иҿанынаиха абаҳ аакыдхын аԥара ахьжыз, сара абас сааимҵасын дыскит иџьыбала. Иҟоумҵан, сҳәеит, иумун, сҳәеит. Нас, ас сҳәо саналага, сара ргәы иаанагеит, нас аԥсшәа рдыруазма ақырҭцәа, иумҭан аԥарақәа, иҵумхын ҳәа сҳәозшәа, шьапыла исысуан дара. Иаргьы дсысуан, бсыцрыҵ ҳәа, аҩҭраҟанӡа сықәшьын снаргеит. Сара исҳәеит, дшәысуеит, абаҳ аимшәх, абра ижуп аԥарақәа аҵышәхы ҳәа. Даже не вздумай, даже не попробуй, рҳәеит, абыржәы, рҳәеит, ақәҷарақәа реиԥш шәышьҭаҳҵоит абра, рҳәеит. Абаҳ ааимырхын, абас иныҵарҵан, абаҳ иахьыжыз иааҵырхит аԥарақәа. Асберкнижка нкажьны аԥарақәа рыманы ицеит. Оумала ҳдыргәаҟуан ҳазегьы, Какалиаа убри ааиланхоз зегьы, аума еиқәаҵәа ҳхҭаҳгеит. Сара салҵит аибашьра ҩымзҟа аилгара шагаз, сашьцәеи сымаҳәи, убырҭ рызегьы рҽеибыҭаны, Беслахә дааны сымаҳә ааҩык шьакын ақыҭаҿы иган иҵәахны иман, убырҭ рыла сиԥсахит. Раԥхьа сиԥсахаанӡа обменқәа ҳәа иааит ҳәа, иааит амхьыдрионаа. Шәрыԥсахырц ргәы иҭоуп, ауха 3 часа. Са сҽазыҟаҵан, схәыҷқәа рымаҭәақәа зегь кны стәамзи. Са ҽеик шаҟамыз аҟара ҳдырт. Рыманы автоматқәа ҳадыргыланы ҳнаргеит амҩаҿ ҳахьнеиз, атанк гылоуп. Атанк гылан, абра бҭал рҳәеит. Сара уа сҭалаӡом сҳәеит. Бҭал абраҵәҟьа рҳәеит. Ақәа уан хыхь икыдҵәон, шьапыла, шьапагәшьхәала иаасысуан. Бҭал рҳәеит до. Санымҭала, Шьалодиа Шьардониа, Сарпион Шьардониа аҩныҵҟа иҭатәазаарын убра атанк аҿы. Даргь са сеиԥш икны ирыман ицауан. Адо, рхы ааҭдырҳәон, бҭал, баба, арахь бымшәан, ҳаргь ба бҩызцәа ҳауп рҳәеит. Адо, ҳара рҳәеит, ҳаиҳахьуа баргьы ибыхьуеит, бҭал, рус ҟабымҵан рҳәеит. Ҳаргеит, егьи аҽны совхоз еибашьуазаарын дара. Совхоз еибашьуан, рыԥсцәа убрахь инхеит. рыԥсцәа нханы иҟан, амедсестрагьы дыршьит, егьырҭ рыԥсцәагьы ҳашьны ҳрыҭан, арахь рыԥсцәа ааргарц ргәы иҭан. Убысҟан Бадреи Кәалаҭиани ҳәа убра, нас абри иара аибашьра абџьар икӡамкәа ианду даԥсуан, убри дҳахьӡеит ауха. Убри дҳахьӡеит шьра ҳшыргоз, ауха 2 сааҭк еиҿашшуан, ҳаарымихын, амашьына ԥшааны, ҳааганы аҩны ҳанижьит. Ну, ашьра ҳақәдыргылахьаны, ҳаԥсахны ҳрырҭарц ҳашьны. Ҳааргеит, ҳарԥсахит, убри ашьҭахь мчыбжьык ҵаанӡа саргьы сыԥсахра ҟарҵеит. Салган саннарга, рхәыҷқәа, ахәыҷқәа санырба, рызегьы аӡәы иалаԥсны икаҳаит, ахәыҷқәа аҵәыуара иалагеит.